Amerykańskie wojsko zatrzymało tankowiec objęty sankcjami na Oceanie Indyjskim po pościgu, który trwał tysiące mil od Morza Karaibskiego. Pentagon potwierdził, że Aquila II został przechwycony po tym, jak złamał morską blokadę prezydenta Trumpa dotyczącą transportu ropy do i z Wenezueli. Statek był jednym z kilku tankowców, które uciekły z wybrzeża Wenezueli na początku stycznia po nalocie wojsk amerykańskich mającym na celu zatrzymanie ówczesnego prezydenta Nicolasa Maduro. Sekretarz obrony Pete Hegseth oświadczył, że wojsko śledziło statek przez wiele basenów oceanicznych, zapewniając, że żaden z nich nie ucieknie. Aquila II to tankowiec pływający pod banderą Panamy, który już wcześniej został objęty sankcjami za transport nielegalnej rosyjskiej ropy. Chociaż w ostatnich miesiącach administracja Trumpa formalnie przejęła 7 innych tankowców, urzędnicy twierdzą, że akurat ten statek jest zatrzymany w oczekiwaniu na decyzję o jego ostatecznym losie.